Cinema hai khe ba chini toke Chaitok. Obo Tripura Police ni kaisa tangbwtang tongo Prayas hinwi. A Prayas no omo Chaitok hai wngkha nani ang kha chongo ta. Hwnkhe o jaga o bishes to tei tamo sanani tong. Belai entertain wngkha. Belai naithok kha, message kwbangma tongo. Phiya ba ani kaisa kwnwi complain tole tongo. Complain tongo, a complain tamo? O cinema o first complain hwnkha khe chini Kokborok kok sai tongnai, kokno hamjaknai, chini rwchapmung mwsamungno hamjaknai, chini dophani borok rok, chini Kokborok bujinai borok rok cinema naina phaiya. A jaga o ani kaisa complain, mane dukho nango ta, karon cinema khainai rok, toke swnamnai rok borok naithok khe swnam laio. Chini bagwi, ani bagwi, nini bagwi, but nainai kwrwi. Chwng Kokborok bujinai rok chini kokno, chini tokeno, chini kok bai swnamjakno jodi naiya hwnkha khe, kubuni dophani borok, chini je Kokborok bujiya borok rok, borok to naiphinani kok ya. Haini bagwi jara film swnamnai rok, toke swnamnai rok, borok bwkha baio. Nainai kwrwi hinwi bwkha baio. Obo ani views twi nugo. Teksa complain tongo o jaga o. Abo wngkha khe o film ni director no ang sajinai. Film ni director phano wngkha na, hai khe ba producer phano wngkha na, just borok film unit phano wngkha na. Lila ni bumung swlai rithani ani first, second complain. Lila ni bumung tangwi swlai ri rw. Nogen da khamung, Nogen Major. Omo hai ta kong. Nogen Major hwnwi rwnani tongmani ya. Lila Major ni saka kumo, bini kobo mwsathani o acting o teibo phuti kamani ang kha chongo. Hwnkhe tei kaisa kotor ani complain hwnkha hwnkhe chini hero Manoj, direct dialogue jeta kok bini khorang, bini khorang no bo artificial khai sibkha, bini original khorang se khnaliya ang. Abo tam sajani onek somoi ang kai rakhos rok khorang, o je chwng serial rogo nailai deba amtwi hai rok wngjago. Mane pura san khorang hai rok wngjago ta. Bo wngwi mano bo, o jaga o kisu ekta, tam sanani bono swlai phunuknani muchung khna. Omo hai wngthani mo hai lai thangjak ma hai ma tongkha ta ang. Bini original khorang no tongkha hwnkhe mwchang kho kamung ang obono sanai, norokni channel twi. Manoj no ang nono sahornai, nini next cinema rogo jodi nini khlai kha hwnkhe, please nini khorang rok ta swlai di. Original khorang bai khlai di. Original khorang bai nang khlai di. Hwnkhe chwng nainai rok, obo original khorang, omo Manoj ni khorang. Thui tong twi phano chwng jate buji nai jak, hai tei ko. Film no naiwi kisa khorang juda wng mano, romantic phuru kisa juda wng mano. Nwng tabuk romdi police bo o jaga ang tumno kha, borokni police staff rok bai kok sama se, gunda rok bai kok sama hai joli jagwi. Ei, norok hai ma khlainai, ei, ei, tha. Abo tamo, normal sadi, official kok sadi, norok homa hai ma khainai, norok ano logi ridi, chwng ma khe samung khlai lainai. Mai korok sadi, normal khe. Phiya ba, a jaga norok nai nai di, takhorok bukhorok je, tabuk bo boino nai ko. Norok ang hai nwngjak nani ang khaso. Mane film no nai tam message le mankha, ba tam swrwngmung mankha? Oro to chini message to kwbangma. Tabuk romdi chini tabuk je burning issue, je drugs no twi problem wng tongmani, drugs chalaiwi, jua thwnglaiwi, chini dopha kwlwknani lamao habwi tongmani, oborokno kisa kha kaham rok. Norok naiphidi, belai boi naithok kha, Kokborok toke, belai naithok kha. Khasongo tai logi sannai, naitongnai takhuk tei bukhukno norok phaidi, nai naidi, chubadi, chini o toke khlainai rokno, khana bwkha thangsardi. Je naiya tong tongnai, je khobor maya tong tongnai, takhuk chwngno, bukhuk chwngno ang koinai, phaidi, chubajabaidi chwngno, chini o film khlainai rokno chubajabaidi, khoksa khoknwi, thopsa thopnwi kheno chwng Himalaya porbot ba mala hai khlai manai ta. Abo kha ani views. Hambai. Chaitok film nwng tini naiwi nini reaction, mane nini bwkhao bahai ma tongkha? Actually, Chaitok sana thangkhai, borokni chaitokmung, borok phunukha, ang uansuk naimani je Chaitok kaisa mo hai message nai hinwi. Phiyaba ani bwkha bai milikha. Belai kheno kaham movie sramkha. Tai oro message no naikhe borok je chini somajo je chini chwrairok belai kheno drugs rok khlaijak, hamya manwi bo khlaijak, borokno bahai khe yakni swkaknai abono twi borok phunukha. Hwnkhe message belai kaham. Hwnkhe nwng entire je acting khai tongnai je tabuk je actors borokni je acting bahai wngjakha? Acting da Manoj to belai kaham, abo to chwng jotono saimano. Abono karwi chini Lila, comedy je best actor, Lila ni acting belai kaham. Hwnkhe Salomi ni bo kaham, tei Anjana Reang bo first time phano kaham no khaikha. Hwnkhe oro ang chajakha nini or je Gunda wngnai Musle, bini acting bo belai kaham kha. Tei director no belai khe hambai, mo hai khe movie swnam bagwi. Bwskango borok teibo improve wngnai, sana thang chini Tripura to aswk technical bo hamya kho. Hai phano borok chaitokha, jemon Chaitok movie o bahai khe chwng somaj no bahai khe chini message riman. Hwnkhe including as a entertainment belai kaham kha. Tini je film release wngkha, abo bahai ma tong, mane boma hai nini bwkhao bwswk jora twi nini success ni uansuk? Naidi, Dagodom success to tamo hwnwi success to abo to public se saimannai. Public naikhe bongni response to abo to saimannai. Phiya ang je tini nukmani jora twi public response belai kheno kaham. Borok oro to nini kwbangma message tongo, nini chini dophao kwbangma phekjaknai manwirok bo gwdaljak. Hwnkhe abono cinema ni madhyome bahai khe abono kasunani, abono mane phunugwi nai lukurokno kaisa message rwmani ta kok. O film je khlaimani, o film ni bwswk jora twi rok thangkha na budget? Budget to ani mote to 3.5 khe 4 ni bisingo thangkha na, somoi kha khayo. Ang to aswk bwswk thangra borok swngjakya ta. Na. Je mote ta. Oh. Hwnkhe norok je shooting biyang biyang o khlaijak kha? Besirbhag Khumulwngo no paikha nini drama rok. Aro no paikha, hwnkhe kisa misa je gan rokni, hwnkhe nini kisa misa ya Agartala, nini Udaipur rogo tongo. Amo hai location rogo ta. Tin char rok bai khe hwnkhe abo ki bo sabun thani man, bo self de abo invest khlai? Bo abo lang siliya. Bo ang kha bini self nung tok. Karon ang as a actor ang abono se jaje khe sabo rang tong, sabo mane sabo swbai tong. But ang kha bono nijeno self khai gana, kha Stephen khai gana. Ke kuno phatarni sponsor rok maya da? Film khaite? Phatarni to maya, but o jagani chini Agartala ni sponsor mankha. Sab sabo rok rwkha na? Oroni hwnkhe puila Shyam Sundar tongo. Hwnkhe nini Tandoori Heart, hwnkhe nini Selendro tongo, kwbangma tongo mankha. Chaitok film release wngmani chwng mankha, chini o film ni director Stephen Debbarma. Hwnkhe nwng je o film je khlaina hwnwi je uansugwi je inspire wngkha, nwng buphuru simi wngkha? Ang film to agi chwrai simi ang film khainani onek sok tongo. Hwnkhe jephuru ang class 7, class 7, 8 o pori phuru ang onek film rok khlaina muchungo. Haiphano a jora rok khlai manya. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe motamoti ani khainani sok tongo bai ang khai mankha. Nini puilani film na obo da puila? Obo na kaisa film ang khaikha thanai bosoro Busulung hwnwi. Hwnkhe omo bai khe duita ta. O film ni je Chaitok film, Chaitok ni producer rok khe sabo? Chaitok ni main producer ta ang no, hwnkhe tei masa tongo co-producer obo Esu Debbarma, Esu Production ni ta. O, hwnkhe nwng no director, producer. Hwnkhe belai belai kheno hambai ma yapharo, tamni hinba omo hai jwngjal ni bisingo phano nwng je sok tongwi khlaimani bagwi, hwnkhe emne budget rok khe bwswk film ni? Film ni budget 4 lakh, hwnkhe 4 lakh ni budget phano kisisa khe bai khe 4 lakh 15,000 hai thangkha. Hwnkhe nwng tamo uansuk o film khlaimani ni bisingtwi nwng bahai nwng je obono khe business purpose hwnwi da uansuk na, je nwng society no hamjago ba nwng khlaina muchungo hwnwi khlai? Oro khe jotono se dalojak, mane society to hamjago no hamjago, haiphano rang sepaimani ba kisisa rang da phaino. Mane usul chingphano phaikhe wngo ang kama hai ta. Hare phaino emne? Emne tini je nukma tei je response mama tei hwnkha hwnkhe obo to puja vacation rogo kwbangma jaga thanai hwnkha hwnkhe asa khaio borokni hamjakmung tongo no o film naimani bisingo onek hamjak onek support khaikha hwnkhe nainani bagwi onek borok phainai hwnwi ang uansugo ta. Belai belai khe hambai.